Tini chini Kathalia Mirza Rajapurni bisingtwi Central Committee bai dakokjak, YTF bai dakokjak, bike rally khaina bagwi chwng kaisa soba achukkha. O sobani bisingtwi chwng tini YTF ni o je bike rally 25 tarikh ni twinai chwng convener chongkha chini Jayanta Murasing no, tei joint convener chongkha chwng Bilkurai Tripura no. Jara jara jani ja bisini koita bike phainai chini convener, joint convener no kwrwngdi, tei chwng cashier chongkha chini Komol Murasing no. Hwnkhe phaidi, boroni simi bike rally chengnai, koita o bahai khe chengnai, abo chini convener Jayanta Murasing ni khuktwi chwng khwnalainai. Hambai jotono. Ang district ni vice president Jayanta Murasing. Oro phai manjak phainai chini senior leader, founder member David Murasing no belai no hambai. Ano opportunity rima bagwi. Oro tinini 2025 ni je first rally, 25 tarikh o je chengjaknai, omo start wngnai chini multipurpose P Mandal ni simi, paithak je chini rally ni wngkha mo Monai Phatar jora tongnai. Oro chini bihabo ani bihabo sanai tabuk chini Bilku Tripura. Joto chini Mirza Rajapur ni chini Tipra Motha ni sengkrak rok milogwi chwng kaisa chwng kotorma chwng bike rally sara Tripura bepi nongwi tongo chini bubagra ni dagimung bai YTF rok ni bisingtwi. Amthaino chini i Mirza Rajapur Kathalia bo wngna thangwi tongo 25 tarikh o. Joto ang Mirza Rajapur Kathalia ni ani Tipra Motha ni warriors rok no koijao jotono pal khlai YTF ni panda phaina rally phainai mwchangrani bagwi nai bubagra ni mangno mwkhang khaini bagwi bwskang phaini bagwi jotono ang koi horo. Oh, mobile number kaisa sai di, ani contact. Ani contact number wngkha 9612118488. 7005623055. O jaga bo koita bai? Tabuk chwng jotono discuss khaimani bisingtwi saimankha je tini sinini 25 ni je bike rally o phainai 300 plus chini bike tongnai, chini oro participate khai phainai ta jotono. Hambai.